Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in nan kut kan in tlaih hna. December ni hra zinglei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Myanmar ram mipi hna caah European Union nih WFP sinah Euro 6 million a bawmh. Lasu le Kuanlung lampi sung kahdohnak ah sac ralhrang lei minung pathum an thi. Tawngu District Phyo Peng Kangwai Kun ah hrambuin a ummi sac ralhrang pawl hna cu kah an tong i minung pahnih an thi. Caw khua ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl hna le Pyusawṭhi phu pawl hna cu Vuiruk tiang kah an tong i minung pathum an thi. Palaw peng ah sac ralhrang pawl cu kah an tong i minung pahnih an thi. Shwebo ah sac ralhrang pawl cu nihnih chung pehtlai in kah an kah hna caah sac ralhrang lei minung pahra renglo an thi timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Myanmar ram mipi hna caah European Union nih WFP sinah Euro 6 million a bawmh timi tlangtar ka rak chim lai. Eidin lei harnak a tong cuahmahmi minung 15 million an umnak Myanmar ram caah bawmhnak pek khawh dingin WFP sinah Euro 6 million leng European Union nih a bawmh. Eidin man le datsi man a kai tuk ruangah Myanmar ram mipi hna cu facang, chiti hna cawknak a har chin thluahmah bantukin ramchung hmunkip ah a cang cuahmahmi buainak le innlo zamtak ruangah bawmhnak lam zong a rawh caah minung tampi nifatin in eidin an i za ti lo. WFP nih Euro pekmi bawmhnak cu cozah a si lomi phu pawl, mipi hrambunh a simi phu pawl he rian kan ṭuanṭi lai i harnak a tuar khunmi chungkhar sinah eidin le tangka kan bawmh lai tiah a chim. Bawmhnak cu Yangon khua misifak chungkhar hna, ramri hmunhma le Myanmar nichuahlei le chaklei i minung singriat leng sinah samh a si lai. 2022 thawk in WFP nih Myanmar ram minung 30,000 leng cu eidin, ngandamnak le pawcawmnak lei bawmhnak a pek cang tiah theih a si. Lasu le Kuanlung lampi cung kahdohnak ah sac ralhrang lei minung pathum an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Shan ramkulh chaklei Lasu le Kuanlung lampi cungah sac ralhrang pawl le MNDAA karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei in minung 30 an thi tiah Duku kan thawngzam nih a langhter. December ni riat zanlei suimilam 12 hrawngah sac ralhrang pawl le MNDAA karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei minung pathum an thi i MNDAA lei in minung pahnih fak tuk loin hliam an pu tiah Dakukan media sinin theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Mupan District, Lashu le Kuanlung lampi cung i a ummi MNDAA Battalion 211 pawngah sac ralhrang pawl i nichuah chaklei number 312 Battalion in ralkap thazaang zakhat hrawng hna cu ke in rallam sial in an rat caah zanlei suimilam 12 hrawng in kahdohnak a chuak ṭhan i zanlei suimilam pakhat hrawngah mah kahdohnak cu a dih tiah theih a si. Tawngu District Phyo Peng, Kangwai Kun ah hrambunh in ummi sac hna cu kah an tong i minung pahnih an thi. Caw khua ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl hna le Pyusawṭhi phu pawl hna zong vuiruk tiang kah an tong i minung pathum an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Pekhu ramṭhen, Tawngu District Phyo Peng Kangwai Kun ah hrambunh in ummi sac Khamaya 439 ke ralkap hna i humhimnak laknak kaih cu December ni riat zanlei suimilam panga hrawngah PDF ṭangṭi phu hna nih an kah hna caah sac ralhrang lei in minung pahnih an thi i minung pakhat fak tuk loin hliam a pu tiah theih a si. Mah sac ralhrang pawl humhimnak laknak hmun kaih ahhin sac ralhrang minung pali an um i Phyu peng Pahkhahphah pakua Nangwis Fighter Force Guerrilla phu hna nih Nan Ṭheih Sisi minbut in luhhnawh in an kah hna caah sac ralhrang lei in minung pahnih an thi i minung pakhat fak taktak in hliam a pu tiah Paku Regional PDF i rianngeitu pakhat nih a chim. Hi bantuk in kahdohnak a chuah ruangah hin mipi vengtu ralkap lei in aa hliammi um loin ṭha tein hnu ah an kir kho tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Sagaing ramṭhen Minkin peng Caw khua ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl hna le Pyusawṭhi phu pawl hna cu November ni 26 ni in December ni khat ni tiang niruk tiang pehtlai in mipi vengtu ralkap pawl nih an kah hna caah Pyusawṭhi minung pathum an thi i Pyusawṭhi minung pathum an thi tiah Sitchamah Moisut Taṭaih PDF sinin theih a si. November ni 26 ni ah sentari a cawngmi ralhrang pawl cu an kah hna hi a si i minung pahnih an thi. November ni 27 ni ah Caw khua i nichuahlei i a ummi sac Tito sakhan cu an kah, kah in an lak khawh tiah theih a si. November ni 28 ni ah cawlak dingin a rak rami Pyusawṭhi minung pahnih hna cu sniper in an kah hna i minung pakhat a thi. November ni 29 ni zongah Caw khua i ummi sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi pu pawl hna cu hriamnam ngan in kahhram an thawk hna i November ni 30 ni ah Caw khua pawngkam i ummi a biapi deuhmi tlang pawl hna cu kah in mipi vengtu ralkap pawl nih an lak khawh tiah theih a si. Mah lawng si loin December nikhat ni zongah Caw khua a hnulei Cuntaw chungah a ummi Pyusawṭhi pawl cu an rak chuah caah suimilam pahra chung hrawng kaphnih karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei nih hriamnam ngan hna cu kahthlorh in an kah tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak hi Sitchamah Khammuai Taṭaih PDF, SPTF, Sui Kan Tayin, GTF, GTF Takhwei pakhat, IRF, Takhwei pahnih, Yakhah Nginawng, Takhwei panga EFF, Takhwei paruk, Tingpian Piohcia Takhwei, Eagle Defense Force, Hmemawng Taphwei, Shwetamim Mosu Local TD PDF, Todun Bu Chohtui, Tongdui Naka Pakha Pha Battalion pawl hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Palaw peng ah sac ralhrang pawl cu kah an tong i minung pahnih an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Taningta ramṭhen, Palaw peng i sac ralhrang pawl umhmun khualnak sakhan hmun thum hna cu hmakhat te ah an kah hna tiah Kawrtikal Kalam nih a chim. December ni riat zinglei suimilam paruk hrawng ah i thawk in Crocodicle Kalam phu nih hruai in Palaw peng mipi vengtu ralkap phu KPDF, Pakha le PDF ṭangṭi phu fonh hna nih sac ralhrang pawl umhmun khualnak Tamaintawng, Naintawng, Palaw kung hna cu hmakhat te ah an kah hi a si i hi bantuk in kaphnih karlak kahdohnak ah hin sac ralhrang lei in minung pahnihnak tlawm lo an thi tiah theih a si. Shwebo ah sac ralhrang pawl cu nihnih chung pehtlai in an kah hna caah sac ralhrang lei in minung pahra renglo an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Shwebo peng chung i a ummi mipi inn pawl a khangtu ralhrang pawl hna i rallam cu nihnih chung pehtlai in dawr in bomb an thlak hna caah sac ralhrang lei minung 14 an thi tiah Shwebo Federal Army SBRF phu sinin theih a si. December ni sarih zinglei suimilam pasarih hrawngah Shwebo peng TT Taw khua Pyusawṭhi pawl meeting an tuah lioah drone in bomb voihnih tiang an kah hna caah Pyusawṭhi minung pali an thi i minung paruk hliam an pu tiah a chim. Mah lawng si loin December ni riat zinglei suimilam pahra hrawngah Dipeyin peng nichuahlei Ngianghlah, Ingping, Kungti, Namia, Yince, Bambwe, Masuying, Paoying khua pawl mei in a khangtu ralhrang pawl hna cu drone in bomb an thlak hnawh hna i minung pahranak tlawm lo an thi tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik chun e, kan kir ṭhan lai.